pangan at yuta na po ang Miyerkules kadwanan Domingo ng Kwaresma, pagmasusyan tayo po yung solemnidad ng San Jose, esposo ng Juana Virgen Maria. Pakyabe tala po king kakatampanalangin kaniting kapagmasusyan para king kapasalamatan ng Eduardo and Felicitas Manalang, Edith Pasyon, Lito and Lori Zapanta, para king kapasalamatan king Aldoning Kebaytan ng Josie Dison, para king ligtas sa pamaglakbe ng Net and Brian Almador, para king personal na kayadwanan ng Ryan Yap, Cara Isabel and Gutierrez, Edgardo and Beth Palo, Lenet Nukum and family, Helen David, Tita Bermudez, Eleanor Ventura, Phil Janet Castro and family, Jeremy Robes, Arman and Mariet Nang, Rosana Reyes, Jimmy and Inday Santo Domingo, Patrick and Sarah Gokwinko. Para king malagwang kapaldanan ng Jason Michelle Mariano, Maylin Magtoto Anunciacion, Sister Melissa Arquiano, Virgilio de los Santos, Victoria Aguas, Ramil Sunga, Mario Benson, Maria Regina Dison, Rosalita B. Torres, Edel Umlas, Gloria Pandillo, Ernesto Dison, Pat Ahos at ding hanggang kamag-anak at kakaluguran na masakit. Para king alanganggang kapaynawan daring kaladwa ng Maria C. Hadi, Gregoria Goni, Aguas Medel, Antonio M. Fabros, Norma Cruz, Maria B. Añez, Erlinda G. Torres, Reverend Father Pablo Sahagun, Jesus Balidio, Henemino and Asuncion Umlas, Faustino Santa Maria Jr., Luciana S. Olalia, Elena Parico, Vicente and Ellen Tantamco, Alex Resurrection, Alejandro and Milagros Resurrection, Magno and Francisca Hipolito, Teresita Bande, at ding sablang kaladwa kim Purgatorio. Talakad tamo po at makyabe, kindalit a pamuklat. Kilagyo ni Igpang, paninganak
paning banal na Espiritu. Amen. Ing Ginoo manatili kaya kayo nga. At kaya ko antimurin. Maya pa sisilim po. May pasisilim po amon. Kapiesta na po ngening San Jose, esposo ng Nuana Birhen Maria. Pasalamat aking Diyos, king grasya, ng kabanala ng Jose. King kayang pangatao, may nga biglaya, king milam nanyay Maria, dapat ting grasya ng Banal Espiritu, pekramdamana at tituanana, ing panabilin ng Diyos kaya. Kapatat ka rin panahon, pepay sambut tamo, karing kaya katamong emosyon, potang magdesisyon tamong yata sigurado, makapanaskit tamo, kaya katamong palibuntok, mangyatang kapatawaran kay Diyos. Itangan po, Magkumpisal po king Diyos sa may pahintuto, at kaya kayo kapatad, huling may kasalak bina, kingisi, pamano at dapat, at mayayalawang kakulangan. Huli nito'y panagapukukan Santa Mariang Kapilamang Birhen, karing sablang Anghela Pon Santo, at kaya kayo kapatad, panalangin niyo ko king Diyos sa ginutam. King Diyos, sa may payang totoo, pakaluluan na katamo, at king pamatawad ka rin kasalanan tamo, idala ng tangan sana, kimbye, alanganga, Amen. Ginoo, pakalulu, Ginoo pakalulong. Kristo, pakalulu, Kristo pakalulong. Ginoo, pakalulu. Ginoo pakalulong. Ligaya, King Diyos, Ligaya king Diyos, king kakatas-katasan, at king yato, kabayapan ka rin taong maya papilubluban. Pupuryanda ka, parangalanda ka, sasambanda ka, paligayanda ka. Pasalamatan da ka, paulining maulamong ligaya. Ginong Diyos, aring banwa, Diyos sigpang mayupaya. Ginoo, nakabugtong Yesu Kristo. Ginong Diyos, kordero ng Diyos, anak ningigpa. Ikang milalako, king kasalanan ning yato, pakalulwan mo kami. Ikang milalako, king kasalanan ning yato, tanggapan mo yung dalangin mi. Ikang makaluklok, kimwana ng higpa, pakaluluan mo kami. Uling ikang bukod kasantusan-tusan, ikang bukod Ginoo, ikang bukod kakatas-katasan ni Yesu Kristo, kagum ni Banal na Espiritu, kinligayan ng Diyos higpa. Amen. manalangin tam. Ganakan tala pureng, kaya katang buringi panalangin, kaya katang miso. O ikpaming mayupaya, pikatiwala may ing kaligtasan nimpamaningat kang San Jose. King saop ng gayang panalangin, manatili kesa ng susuyo, king kaya kang Santa Iglesia, king ginunang Jesucristo, ang mabibye, magari kang bemo ning Banal Espiritu, metong muking panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Ing liturhiya ning amano. Pamamasang iba't kinkadwa ng librong Samuel. King benging ita nga naning ginukang natan. Puntalan me ing talasuyo kong i David, at sabyan mo king pasabi ko ing antikaniti. Aliwai ka ing mitalakad king templong pituknangan ko. Watang matena ka at mikutkut kinkutkutan daring makatwa mo, keng ari ing metong karing anak mong lalaki, at gawan keng matatag ing kayariana. Ya, ing mitalakad kin templong para kanako, at papanatilyan ke, king kapilan paman ing trono ng luklukan. Ako ing maging tatana, at yan naman ing maging anak ko. Numikasala ya, parusan keng antimo ing pamamarusan ing metong atata, king anak ng mikasala. Manatili ya, ingke kang pamilya, at ingke kang kayarihan. Manatili ya, ingke kang trono, king kapilan paman. Ingamano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Dalita pakibat, inganak ng David, miyaya kapilan paman. Inganak ng David, miya kapilanman. Parati kong idalit o Ginoo, ing lugod mong ekukupas. Ibalita ko,
ing katapatan mo, king kapilan paman. Uling alang kayangganan, ing lugod mo, ing katapatan mo, matatagyang anting banwa. Inganak ng David, miya kapilanman. Nga nang sinabi, ating kasunduan, agewa ko, king kakong pinili. Pengako ko kang David, at talasuyo ko, king inglahi na kakuyang papanatilian. Ari kapilanman, ating kayaryana, ayami wakasan. Inganak ng David, miya kapilanman. Kanao sabiana, ika ing tatako at Diyos ko. Ika ing talaingat at talapagligtas ko. Parati keng tuparan, ing pangakong binye ko, at ing kasunduan mi, manatiliya. Inganak ng David, miya kapilanman. Pamamasa ng ipat, king sulat ng San Pablo, karing tao, Roma. Pengako na ng Diyos kang Abraham, at karing lahi na, king inyato maging bantine. Biyabiya iti, pangako, uli na ng pamaminto ng Abraham, king kautusan. Nune uli na ng meniwalaya, at tinggap ng banal ng Diyos. Inya, makatalakat ing pangako, king kasalpantayanan. Bang makilala, king ing pangako, meto niyang grasya, ababiyan ng alangbayad ng Diyos. At makasadya para ka ring sablang lahi ng Abraham. Emo karetang namin tu, king kautusan. Nune pati nakaretang ating kasalpantayanan, akalupanan kang Abraham. Tatatayangan i Abraham, ang timoy sasabihan ng kasulatan. Piyapalyaran dakang tata daring dakal abansa. Wa tatatayangan ni Abraham. King arapanan ng Diyos, nung kenuna pinili ing kasalpantayanan na. Ing Diyos apasubling miya karing bete, at mumutos king pangakalto daring bagi, asadyang makalto. Agyaman balamu alang kapalyaryan, itang paninaya ng Abraham. Menaya ya pamurin at meniwala. Ya, inganti kaniting paralan, milyari, antimo ing pengako na keyo, kanitang misan. Dinglayi mo maging kasing dakalda, ring batuin. Uli na niti, king kapamilataning kasalpantayana na, may tanggap yang panal, king Diyos. Ingamano, inggiri. Salamat, King Diyos, parangalan tayo po'y maya pabalita. Itamuan po, kapalad daretang kintemplo mo manuknangan, kaya ka magkantalang kapurian, alang kawakasan. Inginu manatili kaya kayungan. At kaya ka antimurin, Pamamasa king maya pabalita, agpangkang San Mateo. ligaya kaya ka o Ginoo. I Jacob, tata ng Jose, ay asawa ng Maria. Ti Maria, imana, yung imana ng Jesus.
mayaos Kristo. Anti kaniting pangabait ng Kristo. I Maria, imana at i Jose, tata na mi tangwanan lang kasal. Bayo pang ikwang mi kasal, may yakit king i Maria, may buktot ne. May palyariti king upaya ng Espiritu Santo. I Jose, ang maging asawa na, may itong banal na tao. Ene paboren misalbag kamarinayan ni Maria, niya binalak na namong kawanyan lihim. Kabang isip-sipa na iting makanyan na pepakit ya kaya, king meto nga panina, ping meto nga anghel ning Ginoo. Nga na, Jose, lahi ng David, katatakot balawsan me pakikasalan ni Maria. Pulingin kaglina, milyarya king kapamilataning upaya ning Espiritu Santo. Ibait ni ing meto ngayon na kalalaki mayaos Jesus. Puling niya ing magligtas king balen na ning pamikasala. Inyang migising niya ti parana ing utos na ning anghel na ning Ginoo. Ing may pabalita ni kayakatang kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. Kilagyo ning igpam, paninganak, panimbalan ng Espiritu. Amen. The second Annunciation. Baliya po itang metong misteryo king Rosario. Kanitang i Maria, mi balita, king Anghel Gabriel, king magineng ima, ning kayakatang Diyos, Jesus. Annunciation. Dapat, may kiba siya Maria, iting kaburyaning Ginoo. Malyari sa akin ako, anti mong inagkas mong amano. Ing Anghel Gabriel, yang linapit kayo. Ing kaya katang ebanghelyo ngayon, ibala mo kadwayang annunciation. Kadwayang pamipasyag, king kaburyaning Diyos. Ngeni eman kang Maria. The annunciation is for Joseph. Anghel yan naman, according to tradition, ing Anghel Gabriel mo naman ing linapit kayo. Sinabi na kaya, ing maging anak ng Maria, mi kagyan niya king banal na Espiritu, at ing anak kami bait, maging niyang tagapagligtas, king pamikasalan ninyato. Dapat po tang ating malyaring makanyan, nakasakit tanggapan. Po tang ating kang plano, siguro plano na, kalpintero yun, ating yung plano, kanyang buringgawan, pero, may rapat. Neng kaya po tang ngita mo, ating tamburinggawan, may rapat, mimimuata mo. Mitatasta presyon. Hingaw sa kanita, impulse. O you become impulsive. Itang bugso ning palibuntok yung mumuna. Halimbawa, dendo akong halimbawa. Di mo magmaneho ka, Kong Gilbert. Si balan den tricycle, isakin. Neng kaya kaya ka lang lumala, matas la boses. Mimuha ka kasi. Kaya kabilis ditang tricycle. Si bala na yung kotse mo, makaparada ka. Mimwa ka kasi, mo plano ita. Mo naman na kasalanan. Milyari, nang kahit ang first impulse, tambing kang mimwa. O nang kahit, mo atang milyari. This shows the behavior that you do things beyond any planning or rational thinking without the effects that may be considered. Hingaw sa kanya, instinct. The primordial behavior of survival. Itang instinct kada po, itang maka-atsuna kaya katamo. Tama man mi bait ang pong may garal. It's already with you. Instinct kada. Halimbawa, lenyo po, itiltin mo yung gawan mo kayo ng kandila, potang may paliyo ng gawan mo. Instinct, di ba? Kunyari mo yung aso, tatagalan na ka, bubulayas mo yung aso, tatagalan na ka. Nang lalaw ng gawan mo. Mga palundag ka. Mulay ka. O kaya, ati kang ikita ubingan. Makatutok ya kaya ka mga palundag. Aus da kanita, instinct. It's for survival. Kanita, pag minunang panahon ka rin, tao, at suna king kaya katamong katawan, ing protectan mo, ing sarili mo, for you to survive any danger. From wild animals,
attacks of the movements of nature. Nengkay, mga pagulisak tamo, mga papulay tamo, mitas ta presyon, tas ka adrenaline, ting mga lundag to avoid danger in the wilderness. These are instantaneous actions that even today, like kunyari mo, may aksidente ka. O kaya, tikang ngikitaman ako, kimbalayo. Mga bigla ka, mga pagulisak ka. O kaya, tingapi, may silab. May silab ya pa yata itang kay SM, tang may itong restaurant SM. Kaya ba't timuna pong kumbentong may silab, kaya daulo ba? Potati silab, nang kayo may pakirot ko. Abot may refrigerator. Abot may cabinet. Instinct kita. Adrenaline, lumual. It is natural to react impulsively kasi may bigla tamo. Bali po, makanyanya naman ng milyari kang Jose. May bigla ya. At kabira, milam na niya yung Maria. Itang reaksyon na, na naman pinlano ita, tambing linob kayong isip na, lakwang ke. Ay, lakwang ke ni, ako makyabi ke ni. Wala na akong mangkebaluang ken. Buri na lakwan ni Maria. O itin kayang mumuna nga isip to divorce her quietly. Because Joseph was surprised by the unexpected reality of Mary's pregnancy. Humanly speaking, his instinctive and impulsive reaction was to abandon Mary, to leave her, to abandon her, to divorce her. It was his impulse to abandon the unwanted and unexpected turn of event, unplanned, unpleasant, and unwelcome. Hence, this reaction is the same. Uling milyari yan na naman asahan, pati itang kayang impulse, itang kayang instinctive is also unplanned and instantaneous. Makanyan po kaya katam, di ba? Then mo rin aliwang, kunyari mo yung asawa mo masakit yan. Di lalaki, lalo na. Kunyari mo yung meto ka lalaki, masakit yan. Sabihin mo kaya, daan, masakit ka. Tara, paulod ako. Neng kay, muling yan na burin tanggapan. Kamuha na anak po, ni masakit. Ninong masakit. Ninong dalayo hospital, ikaw na sana. Muhala pa. Reaction mo po ito, ipapatasan. Bala mo itang bagyo. Paboran mong lumabas. Potang kay, may mas-masya naman. Potang talagang masakit na yung panamdaman. Nya itang kadwa, buri ko sisipan other than instinct is to go beyond instinct or beyond impulse. Lagpusan mo. Itang milyaring penamdaman. Tagkaya kang kamwa, pangabigla. Mo papatasan. Joseph slept over this matter, this difficult matter. Nang kaya sabihan dapin, kunyari may mimwa ka, o kaya tika problemang maragul, tuturan may payan, sleep over it. Pota bukas, mas masalese na ka panimanman, masalese na ka disposition. The angel Gabriel appeared in a dream for Joseph. Kaya po yun, from tradition angel Gabriel. Alive kasi kayong Bible nagyuning angel. Someone talked to Joseph and clarified the situation. At niya nga kasabi ni Joseph, pwedeng angel, o kaya pwede mo na po kaluguran o kaya kumpare na Pek sabihan na, there must be a reason. There must be a purpose. This must have eased the mind and the tension in Joseph. Uling natin niya nga kasabi, may katutod, may kaisip yung mas malino. Bala mo, may pasnoya, kaya tang kamuana. Beyond impulse, we have to buy some time and allow our emotions to be ventilated. Paluwal mo yung kamwa mo, sige, bisa kami mo. Sige. Pero, lawin mo palupan ng bagyo, there's the lull or the quiet after the cyclone. Kaya ba't ng bagyo, lawin yung manahimik, mamaya pa, sumala, beyond our own impulse. Poto kating mimwa, may sasabayan. Pareho na kayo kanita. Poto kating gulaguli sakit, paboran me. Hanggang magisan niya boses. Hanggang magalyang mimwa. And then siguro bukas, marineyaman keng gewan. Mimasmas siya keng penyabit.
And then we go to the word beyond. Impulse, beyond impulse, now beyond. Potang alagpusan mo italawen mo, akit mo, tingka palang dapat gawan. May banggay sa ken mo, di pagawa niya. Bakit? Magawayawari sa ken, gulaguri sa kamo, pomimba, di ba? O nung masakit ka, mipaldang kawari, nung kabut kami mo, ampong kabut ka mo mag-deny, mo burin tanggapan. Nakman mipaldan kanita. Nung mo si kaso, man mipaldan. Nung atikang problema kay anak mo, kay muanan may anak mo. Kay nga muanan may anak mo. Palagi mo, mipaldan itang problema ng anak. Kagising mo naman, patay mas ka, sopan may anak mo. Alagpusan ng daralana ng kasakitan. Life beyond the tension and emotions. Over the unexpected situation, there was acceptance and positive action. Lenye po, Yose. Kanita nga kaya akasabi ng anghel, may tuttud niya, may labasing mapila na panahon, may gising niya. When Joseph awoke, he did as the angel told him. Depatan na ang kaburian ng Diyos. Emo po depatan na, pagkikasalanan ni Maria, nelikwan ni Maria. Kanitang mabuktot siya, mantul lang lalabangan, mantul lang lugar para manganak ya. Baliya po itang Pasko po, tang panunuluyan. Ningabe na ning mabuktot ta Maria, ningabe na, Yose, inantabayanan ni. Penindigana, telakaranay Maria. Yan tang mibay siya Jesus, ninong kayabe ng Maria. Yose, aliwa naman detang baka, poretang detang damula kachugeta. Yose, ngabe na. May naging nakong Belen, ala Yose. Chuya, kumpleto yung Belen, nung ala Yose Belen. O kanitang Herodes, sa balita ng mibait na isusunod na maging ari na deng Hudyo. Papatenohan din kang anak, tangawsan ng Niños Innocentes. Detang 2 years old pababang anak lalaki in Jerusalem. And outside Jerusalem, papatena lang ata, contrary to tradition. Nang gawa ng Mose, selikot na Maria at po'y Jesus. Dela nala Ehipto. Tinakas nala. He protected them. Makanyan po yung gawa ng Jose. Kay ba't nita kamuana, tamimas siya, he did something beyond. Kanita pong dagol na Jesus, delane ken templo. Ingaws na po kita king kikatamong rosaryo presentation at the temple. At mo ita, balang pabanwa, dadala ni Jesus sa Poy Maria, King Templo, Jerusalem. Hanggang may ganyang 11 years old ni Jesus. Aga na kayo po ita. Jesus was lost in the temple, ata. Jesus ay Jose, telakarana, impamangailangan ng Maria, at Jesus kanitang lalo ng anak niya. Joseph remained with Mary and Jesus. Saint Joseph, we come to you for guidance and protection. King kayang pamangilala, kayang kaburihan ng Diyos, mimas-mas siya. King kayang panamdaman, beyond emotions, he was able to see and discover the will and the plan of the Father for our salvation. Kilagyunig pa ang anak, panimbalan ng Espiritu. Amen. San Jose, ipanalangin Panalangin mo kami. Pasyagta po ikakatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ko, King Diyos, ipang may paintuto, linalang kimbanwat yato, at kang Yesu Kristo, ang anak ng bugtong nga ginutam. Pengagligang upaya ng banal na Espiritu, mibayit kan Santa Mariam Birhem, linasa lalam ng upayang Poncio Pilato, ni Paking Cruz, mete at mikutkut, tinipaya karing mete, king katlungaldo, sinubliang mebye, pepay siya banwa, makalukluk, wananin Diyos, sigpang may paintuto. Iba't ka rin magbalik ka naman keti, bamukong ka rin mabiyem, puang mga mate. Sasalpantaya ko, kimbanala Espiritu, kin Santa Iglesia Katolika, kimpang samak da rin santo, kimpang patawa da rin kasalanan, kimpang sublirang miyering mete, at kimbya alanganga. Amen. Manalangin tamo king lubos sa mayupaya talanganggang igpa,
ban kapamilatan ng saup ng San Jose, akayang piniling maging ganap ng katungkulan ning metong atunay igpa, king pamaningat na king kayang anak, pakiramdaman na at pakibatan ning kakatamong kayadwanan. King balang aklis natapong makibat, Ginoo mamaos kekeka, itangan po. Ginoo mamawos kekeka. Para king Santa Iglesia, bang kapamilatan din panalangin ng San Jose, akeyang patron at talapaglualo, din kayang pamuntok manatili lang tapat at talayingat ng mistikong katawan ng Kristo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo mamaos kekeka. Para karing pamuntok din bansa, maging uliran de sana impamuntok ng banala pamilya ng Nazaret, agad na sanang gagampanan ing adwan ning siwala, ring memalen antimo nung makananong San Jose, agad nang tutuparan, ing kaburyan ng Diyos, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo mamaos kekeka. Para karing talapagobra at magobra, maging maya patapatlasan ng talasuyo ng Diyos at ning karelang balen, apagkatiwalan adake ning panyulong, king agrikultura at industriya ning kakatambansa, ipanalangin taking Ginoo. Para kakatangan, maging talatayid tayo sana at uliran San Jose, sukad ning bietamo, batang nga pangintuliran mate, Antimoya, karintakdera di Jesus ilang Maria, at akam tantamo imbialanganga, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo mamaos kekeka. Ngani po adwan tamo yung sarili tang kapagnasan. Igpa, pagkalubusan na kaya kaming kayadwanan nalang-alang kang San Jose, kaya kang tapat at talasuyo, kapang pagmasusyan miya iti maligaya ng kapiestan, iti adwan mi kapamilatan ng Kristong Ginoo. Amen. In liturhiya ng Eucharistia. Talakad tamo po. Malalangin kayo kapatad, ban dating kakatamong daon, matanggapla arapanan ng Diyos sikpang mayupayan tuto. Tanggapan niya sa ning Ginoo, itindaong karinggamat mo, kinggi kapurit kaligaya ning kayang lagyo, king kakatamong kasaplalat ning mabilog ng Santa Iglesia. Huwag paming miglalang kambening alang kasubaling lugod. San Jose,
iningat ning kayang anak, at mibay siya Kim Birhen Maria. Asoy wanda ka sana, king kang altar, kambe dareting dalise puso, iti adwan mi kapamlata ng Kristong ginumi. Amen. Ing Gino manatili ake kayungan, At kaya ka yat antimurin, nayo reng pusuyo. makayat nano king Ginoo. Pasalamatan tayo in Diyos ay ginutam. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan dakang parati at numan ka rin o igpa, Diyos ng alangang at lubos mayupaya, kapamlataning pamiparangalmi kang San Jose. Biriyan mo ing miabeya, King Nuana Birhen Maria, Jose, ayasahan mo king katapatan, anting igpang lumingap, king balay